Shma'n ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Dwi'n falch am eich ami yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau I gyflwyno y gorchymyn apt cysylltnod gyfan. I defnyddio hwn, mae'n angen I defnyddio y gorchymyn sudo I rhedeg gyda'r caniatadau o defnyddio'r gwreddyn, achos mae'r gorchymyn hwn perthnasol i'r newidau yn yr fynsefydliad o'r meddalwedd ac hefyd ei dadfynsefydliad ar y cyfrifiadur. Felly, os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn apt cysylltnod cyfan ac wedyn namin gymorth. A dyma'r ambell o wybodaeth ynglŷn â fe. Ond, yr un sydd yn bwysig ar ein gyfer ni yw yr un fan yma, sef adwyaeth, I arddangos yr gosodiadau ar gyfer yr adwyaeth o'r becynnau ar yr gefndrefn. Felly, os ydyn ni'n mewnbynnu yr un gorchymyn fel o blaen, ond dim ond gyda'r namin H, mae'r hyn yn esblynu yr un peth. Os ni eisiau mwy o gwybodaeth, ydyn ni'n gallu enghraifft mewnbynnu y gorchymyn man ar gyfer canllaw, gwaglau, a wedyn y gorchymyn apt cysylltnod gyfan. A dyna ni. Ac fan yma, dyma'r gwybodaeth sydd yn perthnasol. Ac ati. Yr rheswm pam y mae'r gorchymyn mor defnyddiol yw pan ydyn ni eisiau I ymchwilio ynglŷn at yr becynnau neu meddalweddau sydd yn ei fynsefydlwyd ar yr gefndrefn neu yn ei diffygio oddi wrth yr gefndrefn, ydyn ni'n gallu rhedeg yr gorchymyn I darganfod mas, enghraifft os ydyn eisiau I ymchwilio ynglŷn at yr fersiwn neu drodegaeth o'r porio'r Firefox, ydyn ni'n gallu mewnbynnu y gorchymyn fel sudo ac wedyn apt cysylltnod gyfan ac wedyn adwyaeth ac wedyn yr enw o'r becyn ar gyfer yr porio'r Firefox. Mae'r hyn yn Firefox cysylltnod ESR. A dyna ni. Nawr, mae'n dweud yr drodegaeth sydd wedi ei fynsefydlyd yn gyfredol ar y cyfrifiadur yw 78.14.10, ond oddi wrth yr cadwrfa, y fersiwn diweddaraf sydd ar gael yw 91.11.10. I dod I hyd o'r gwybodaeth ynglŷn at yr drodegaethau sydd yn diweddaraf, am tro I tro, mae'n angen I rhedeg yr gorchymyn arall, sef apt neu apt cysylltnod cyrchu, I ddiweddaru y gwybodaeth ar y cyfrifiadur oherwydd mae'r gwybodaeth ynglŷn at yr cadwfeydd yn ei cadw yn lleol ar y cyfrifiadur. Felly, os ydyn eisiau I ddiweddaru hyn yna'r, ydyn ni'n enghraifft gallu rhedeg sudo gwaglau ac wedyn apt cysylltnod ac wedyn cyrchu ac wedyn diweddaru fel hyn. Ac mae'n nawr yn rhedeg. Mae'n nawr yn diweddaru yr gwybodaeth ar y cyfrifiadur. Ac os ydyn yn gwneud hyn yn reolaidd, mae'r hyn sydd yn rhedeg yn eithriadol yn gyflym. Roedd hynny'n dim ond nawr, dim ond oddeutu 2 eiliad. Ond os ydyn ddim yn rhedeg y gorchymyn am misoedd, fe allai hyn yn cymryd hyd at 2 munud neu fwy. Felly, ynglŷn at yr apt cysylltnod cyfan, mae'r hyn hefyd yn defnyddiol os ydyn eisiau I ymchwilio ynglŷn at y meddalwedd sydd yn diffygio. Enghraifft os ydyn mewnbynnu yr un gorchymyn ar gyfer yr meddalwedd sydd yn galw PTV sydd yn golygu fideoedd. Nawr mae hyn yn dweud mae'r drodegaeth diweddaraf oddi wrth yr cadwfar sef 2020.19.2 cysylltnod 3 ar gael oddi wrth y cadwfar, ond
nid ydy'r meddalwedd hon yn cyfredol yn ei mewn-sefydliad ar y cyfrifiadur. Felly, os ydyn eisiau i mewn-sefydlu y meddalwedd hon, ydyn gallu rhedeg y gorchymyn sudo gwaglau apt cyswllt cyrchu, gwaglau ac wedyn mewn-sefydlu, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. Fe bydd hyn yn angen 45.1 o megabyte. Ydych chi'n eisiau mynd ymlaen? Ydw. Nawr, wedi updateu 5 munud, mae'r mewn-sefydliad wedi ei gorffen, ac rydyn ni'n gallu carnhau hyn trwy rhedeg yr un gorchymyn fel hyn, sudo, gwaglau, apt cyswllt cyddfan, ac wedyn yr ardwyaeth, ac wedyn yr enw o'r meddalwedd, ac wedyn doddiad. Dyna ni. Nawr, mae'n dweud mae'r prodegaeth olaf sydd ar gael wedi ei sefydlyd ar y cyfrifiadur. 2020.19.2 cyswllt 3. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darlungrod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.